ketemu lagi dengan aku, Jenis. Aku mau bikin slime. Ini kok bikin slime. Aku mau YouTube-nya tentang apa tuh? Slime warna pink ini. Aku barusan beli loh, bagus banget tuh, teman-teman. Ini ada gambarnya tutupnya. Nih, toh ada di ini warna pink, teman-teman. Dan kalian jangan lupa ya subscribe dan komen video ini biar nggak ketinggalan video yang lain. Dah ya, kita sekarang buka ya slime-nya ini. Yuk. Nih dalamnya. Ini ada glitter-glitternya juga nggak ya? Ada nggak ada? Baunya enak. Yuk kita keluarin. Cuwil. Susah ya. Teman-teman, ini susah. Keluarinnya susah. Yuk kita keluarin. Wow, ada mainannya ternyata, teman-teman. Ternyata di dalamnya ada mainannya. Unicorn. Ada mainannya ini ternyata nih, teman-teman. Ada mainannya unicorn ternyata. Yuk kita keluarin. Aku mau keluarin ini. Aku mau keluarin unicornnya ini. Bentar dulu ini aku mau bersih dulu sekiannya ini. Aku mau bersihin sama ini dia unicornnya. Ini ada unicorn nih kan unicorn imut kan, unicornnya imut banget. Sekarang aku mau main slime-nya ini. Aku mau cetak pakai ininya, tutupnya. Bagus. Cucu unicornnya. Aku mau punya tim. Ini ada gelembung. Aku mau gini ini. Tuh, bagus kan? Wah. Bagus banget, teman-teman. Bagus ya, teman-teman. Sumpah bagus. Imut banget ya, teman-teman. Ini imut banget. Nggak ada kalahnya. Imut banget. Nih, tuh kan. Kan. Itu imut banget. Ini slime-nya imut bagus banget. Kita penyet lagi. Ini bisa ambil ini.
Aku mau cuil. Dah. Ini teman-teman, lemnya aku cuil dikit dan aku mau lamputin kayak gitu. Keluar nggak cukup nih. Aku mau bikin adonan. Enggak kak, itu imut banget aku sebenarnya. Sama aku pengen makan. Ini loh, unicornnya tuh imut banget. Sampai aku tuh pengen punya unicorn beneran. Ini kan cuma unicorn mainan. Aku sampai mau punya unicorn beneran biar imut ya, karena unicorn itu imut. Jadi itu aku nggak bisa nahan kebesarannya. Tuh unicorn ada slime di sini. Tuh kelihatan kan? Kelihatan nggak kalian? Loh, kok nggak kelihatan? Padahal di depan persis loh, nggak kelihatan nih. Coba sini, kenapa? Di sini, ini, tuh ya. Kalian lihat sendiri kan? Nih, ada slime ya. Sebentar ya. Kalian punya nggak slime yang sebesar ini segini? Kok pernah punya ya? Gak punya kan lu? Rambutku nempel. Gak punya kan segitu itu? Ini sekarang aku mau masukin unicornnya ke sini. Masukin unicorn ke sini. Tuh. Aku mau masukin lagi, tapi dengan cara begini. Nanti aku keluarin lah. Kan tuh masuk. Ayo masuk. Jadi kayak es krim, ini udah penuh banget, nggak bisa masuk. Tuh ya ada unicorn. Aku mau tutup dulu biar nggak kering. Jadi sampai sini aja ya teman-teman videonya. Dadah. Jangan lupa subscribe, komen di bawah ini biar gak ketinggalan video-video yang lain. Dadah, sampai sini aja ya videonya.